Ya guys, kita hari ini jumpa lagi ya sama Fiction ya. Nah, ini keluhannya motor suaranya kayak ngaung gitu. Suaranya kayak ngaung gitu. Pas dilepas gas bunyi dia kayak gitu ya. Nah, ini permasalahannya dari sini ya. Nah, spoolnya mau hangus nih guys. Terus cara ceknya gimana bang? Ceknya itu kok kita nggak ada tester ya bisa kita copot ini ya songketnya ini ya. Nah, jangan ini pulser nih guys. Songketnya ini kita lepas. Kan posisi motor kan ada aki hidup dah. Nah, pas hidup itu kita lepas ini. Coba dengar suaranya masih kayak ngaung kayak gitu apa enggak? Nah, kalau emang nggak ngaung berarti udah positif spoolnya. Nah, ini buktinya ya. Nah, ini buktinya spool udah hangus guys. Gitu berarti guys cara mengatasi suara ngaung pada Fiction. Nah guys ya, ngaungnya itu pas lepas gas. Nah gitu aja guys.